Yawng ngwi pyaw nga u ga, dai ni kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hte bai, anhte jawm n-gun la ga, dai ning na, anhte KBC a ga baw gaw, Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap ga ngu ai ga baw re ai. Ndai ga baw hpe gaw, Chyum daw, Ehpesu laika, daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 15 du hkra hte, Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 3 kaw na 7 du hkra kaw mahta da ga baw re, dai re ai majaw yang ngai mung, ndai ga baw hte sha, Ehpesu laika hpe madung dat di na, Karai Kasang a mungga hpe garan kajan mayu ai. Shawng nan, Chyum laika hpe shawng hti na re. Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 11 kaw na 15. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte shara di nna, jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum ai lam hte, Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpungda hpe dep lu nna, hkum zup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shing-yang a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, gadau gadap ai hte, n hting n htang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ya ndai Ehpesu laika gaw, daw kaba 1 kaw na daw kaba 6 du hkra i, 6 du hkra sha rawng ai. Ya ndai gaw, Ehpesu laika ting a ginchyum ndai madung mungga, main message gaw lahkawng nga ai. Dai lahkawng gaw langai mi gaw, Yesu Hkristu gaw hpan da hkrum sai arai yawng mayawng hte hpe i, Kawa Karai Kasang hte mung, shi hte mung bai mahku mara lu na matu, shi galaw ya sai ngu ai hpe tsun dan da laika re. Hpang langai mi gaw, Hkristu gaw amyu baw sang yawng hpe shi kaw langai sha rai na matu hte, anhte shada da mung Yesu Hkristu shi a nawku hpung hta langai sha rai na matu shabyin ya sai ngu ai hpe tsun dan da ai laika rai nga ai. Ya hpa majaw, mahku mara ra ai Yesu Hkristu mahku mara ai lam hpe galaw ya ra ta? Anhte shinggyim masha ni gaw yubak hta, anhte ni gaw a majaw, yubak a majaw, Karai Kasang hte daw hka mat wa sai. Daw hka mat nna, anhte yubak a shabrai gaw si mat na lam sha anhte lu sa na re. Karai Kasang hte bai anhte ni rau sha rai lu na ngu gaw, n mai byin mat wa sai. Anhte na anhte chyu sha gade shakut tim. Dai majaw, Yesu Hkristu shi gaw anhte hpe bai mahku mara ya ai, wudang ntsa si hkam ya ai, dai a majaw shi hpe dai ni kamsham ai nga ai ni gaw bai mahku mara lu nna, shi hte rau anhte ning ngai nga lu na re lam hpe tsun dan da ai, ngu na langai sha Hkristu hta anhte langai sha anhte tai na lam hpe mung shi galaw da ya sai ngu hpe, ndai laika hpe kaw tsun da, dai gaw main message rai sa. Ya ndai hpe Yesu shi gaw shi chyu sha galaw n rai nga, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi masum rai tim langai ngu ai Karai Kasang, shi a hpung dagu arawng sadang, shi a ndai daru magam mahkra hte ndai hpe shabyin dat ai amu re. Dai majaw, dai ni ndai mahkra hpe up hkang ai, daru magam hte up hkang ai Karai Kasang e shabyin dat ya ngut sai amu i, Yesu Hkristu hte Karai Kasang hte mahku mara lu sai ngu ai, Yesu Hkristu hte langai sha rai lu sai ngu ai hpe gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni gaw, chyeju kumhpa hku makam masham a marang e chyeju hte sha, anhte ni gaw Karai Kasang kaw na kumhpa hku lu la sai re nga hpe tsun ai laika buk re, ndai Ehpesu laika gaw. Dai re ai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham sai nga yang, anhte ni gaw mungkan ga kaw gaw anhte gaw matut nga ai ni gaw re. Rai tim, anhte hpe mungkan ga n matu sai. Anhte mungkan ga masha n rai sa. Karai Kasang a mung chying sha she rai sai. Dai hpe Hpilipi kaw na shi a main message gaw dai rai nga. Karai Kasang a mung chying sha ni, mungdan a mung chying sha ni rai sai. Dai re ai majaw, nanhte gaw Karai Kasang a mungdan a mung chying sha hku nanhte nga mu, dai rai nga. Ya anhte ni ndai Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa hku mahku mara lu ai, langai sha tai lu ai, Hkristu hte lu ai hpe Kumhpaw kumhpa hku lu la da sai, dai majaw ya gaw i, anhte mungkan ga ntsa kam ai hku mai nga sai, dai hku ngu na anhte ni myit na i, dai hku n re ai, dai n re ai lam hpe, ya ndai gaw laika ka sara wa gaw, Ehpesu hpung masha ni hpe shi tsun dan taw, shi bai shadum dan ai. Hpa majaw ta nga yang, dai aten hta, ndai Ehpesu mare kaw gaw i, Ehpesu mare ngu ai gaw, ndai lu su ai, ngu na she ndai gaw, hka sanghpaw daru, dai ma nga ai, dai rai yang she hpaga yumga ga ni mung dai gaw pru pru shang shang rai di na, shanhte ni ndai tsawmra hkyik hkam ai mare ngu ga le, ngu na dai kaw gaw Artemis nga goddess i, num garai ngu na i, hpara, dai hpe mung shanhte nawku ai rai yang, dai wa a nawku htingnu hpe nga yang gaw kaba law hkra gap da. Dai majaw Ehpesu mare kaw gaw dai aten hta masha mung grai gamawng ai, masha amyu hpan ma hkum ai, ngu nna she ndai gaw, ndai nawku htingnu, Artemis a nawku htingnu hpe sa mau yu ai ni, tingre ni mung law law nga, dai gaw, ndai hpaji hte masha hpe shamau sha ngu na mauhpa, ndai mandan lakle i, dingre baw ni hte she shamau sha, dai shaloi Ehpesu kaw na hpung masha nkau mi ni mung hkan mau wa. Dai re ai majaw, laika ka sara wa gaw shadum ai. Nanhte ya kam nga hku mai nga sai, dai hku n re ai, laika ka gaw i, nanhte makam masham hta sadi dung nga ai majaw, nanhte ni grai kaja ai. Rai timung, ya nanhte dum ra ai, daw kaba 2 kaw rai wa shaloi gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte ni hta lai wa sai aten ni hta gaw, nanhte ni a bungli ni hte, nanhte a yubak a, nanhte tawt lai ai bungli ni hte yubak a majaw, nanhte gaw chyasi rai sai re, tsun ai. Nanhte gaw mungkan ga na hkum shan na myit ra marin ai hku, myit kraw lawang na nanhte a myit marin ai hku sha nanhte hkan galaw ni re. Rai timung, nanhte chyasi rai taw sai, nanhte Ehpesu ndai Heleni masha rai nga, dai ni dai kaw gaw anhte ni ma lawm sai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, Heleni masha ni, Yuda masha n re kaga ni hpe tsun ai. Ndai Heleni Hkristan Ehpesu kaw na ni hpe tsun ai. Rai timung, nanhte chyasi rai sai ni hpe, nachying matsan dum ai Karai Kasang gaw, matsan dum ai majaw, tsawra myit kaba hte nanhte ni hpe Yesu Hkristu hte hpawn jahkrung la ma ni ai, nga na Chyum laika gaw tsun ai. Dai majaw da, nanhte ni gaw, ndai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa re ai, nanhte rai dum shara n nga ai, dai hpe shanhte ndai hpung masha ni chye na hkra bai shadum dan ai. Ya ndai Chyum daw hpe hti yu shaloi ngai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe mung shadum nga ai, ndai Chyum daw kaw na sha. Dai ni Chyum laika kaw yu dat yang i, ga shaka dingsa kaw yu yang mung, nan kaw yu yang mung, Karai Kasang gaw ndai myihtoi ni hpe mung, Mawshe hpe mung, hpang e kasa ni hpe mung, galoi ma Karai Kasang tsun shangun mayu na, tsun re ai kaw gaw, shi a amyu masha ni hpe da, shanhte kaning rai wa ngu hpe bai shadum dan dan di. Karai Kasang shanhte ni a hpe mauhpa hte gara hku shaw la wa sai i, jam jau tsin-yam tsindam kaw na si mat na zawn re, gara hku shaw la, bai shadum dan dan re u nga. Dai hte maren nang gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, anhte ni mung bai dum ga, anhte ni mung ndai Ehpesu mare kaw na hpung masha ni zawn sha rai, chyasi rai wa sai, lai wa sai aten hta, anhte ni a sara ni i, sarama kaba ni lai wa sai aten hta, grai lang anhte hpe tsun dan sai, Jinghpaw Wunpawng sha ni, anhte ningsin kata hta rawng nga sai ni re ai. Anhte ni labu hpun palawng mung n chye hpun ai nga i, wa mung n chye htu, matsat shabat, gai zai ai, amyu myu nga na anhte ni hpe tsun dan dan re ai. Rai na, anhte laika mung n lu ai, laika n lu ai, Chyum laika n lu ai, Karai Kasang a ninghtoi nga, anhte ningsin kaw nga lai wa sai re ai. Rai timung, Karai Kasang nachying matsan dum chye Karai Kasang gaw, matsan dum nna tsawra ai majaw, kachyi sha law ai i, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, rai timung, dai kachyi sha law ai ni hpe tsawra ai majaw, matsan dum ai a majaw, anhte hpe Karai a mungga ninghtoi anhte kaw shadu dat ya sai. Dai majaw, anhte 1997 ning hta, anhte Karai mungga hpe lu la sai. Jinghpaw laika ngu hpe anhte lu la ma, dai ning nga yang gaw, 125 ning pyi rai sai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang a chyeju san san a majaw sha, anhte ni ningsin chyasi rai nga, ya Ehpesu laika kaw tsun ai hte, anhte mung chyasi rai wa sai. Rai timung, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang gaw Hkristu hte rau anhte hpe mung jahkrung la sai. Dai rai nga, dai majaw dai ni anhte ni mung, ndai zawn laika hpaji ni chye wa sai, ya anhte ni i masha ngu masha masat ai, anhte hkrum sai, anhte ni ding rai wa shaloi, ya aten hta anhte ni kam ai hku nga sa na i? N re ai, ya Ehpesu hpung masha ni hpe shadum da zawn sha, anhte ni hpe mungkan ga ntsa galaw na lit ni hpe anhte hpe jaw da. Dai kaw mayat hti ai, Chyum laika kaw tsun ai hte maren, daw kaji 11 hta. Dai majaw anhte ni ndai Hkristan makam ngu shaloi gaw, anhte kaga makam hte n bung ai, kaga makam ni gaw n kaja wa hpe kaja wa hkra galaw ai, i, akyang n kaja ni kaja wa na matu ngu ai daram sha re. Dai gaw ntsa lam. Rai timung, anhte Hkristan makam gaw chyasi hpe bai jahkrung ai, Yesu si hkam ai, bai hkrung rawt ai. Dai majaw laga makam ni mahkra hte anhte shai ai gaw, anhte na gaw information lu di na, anhte ni ntsa lam sha galai shai hpe tsun ai n rai. Yesu Hkristu hpe lu la di, kata kaw na nan i transformation, kata kaw na nan galai shai ai dai hpe tsun ai rai nga. Dai majaw ya anhte ni gaw mungkan ga ntsa matut nga ai shaloi, anhte ra a hku majoi nga na matu n rai nga ai. Ya mayat hti mat wa Chyum laika kaw tsun da hte maren, daw kaji 11 kaw hpa baw galaw na hpe tsun da. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, da. Hkristu a hkum hpe shagrin jat na matu. Dai Hkristu a hkum hpe shagrin jat ai ngu ai shaloi, hpa baw de shagrin jat na? Karai Kasang gaw anhte ni hpe langai hte langai hpe n bung ai wenyi chyeju ni jaw tawn da. Dai chyeju ni gaw gara baw ni jaw da ta? Nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe gaw myihtoi, nkau mi hpe gaw kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe gaw hpung up, e, sagu rem wa, ngu na, nkau mi hpe gaw sara tai na matu, teachers, Karai mungga hpe sharin ya na matu, dai chyeju ni hpe jaw tawn da ai. Dai majaw anhte ni hpe gaw dai chyeju ni hpe lang na, Hkristu a hkum ngu ai grin jat wa na matu, dai hpe build galaw na matu, anhte ni hpe lit jaw tawn da ai. Dai ni ndai gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng, dai hpe tsun ai. Sara ni, hpung sara ni sha n rai, anhte kamsham sai ni yawng hpe tsun ai. Ya ndai gaw, ning hku Hkristu a hkum ngu shaloi, ndai hkum ngu gaw hpa baw hpe tsun a ta? Ndai hkum gaw nawku hpung hpe tsun ai re. Dai ni anhte ni nawku hpung ngu ai shaloi i, kalang kalang anhte naw kaji ni gaw loi mi chye na shut wa chye ai. Nawku hpung nga anhte ni gaw ndai anhte sa na nawku ku re, nawku ai shara building ni hpe nawku hpung shadu wa. Taw ndai kasa laika hta nga yang gaw, ndai shawng ningnan na Hkristan ni shanhte nawku ku ai. Gara gaw nawku ai, shanhte dum nta hkan nawku ai. Rai timung, dai gaw nawku shara she re. Ya nawku hpung, Hkristu a hkum ngu ai gaw, masha hpe tsun ai, nang ngai Yesu Hkristu hpe kamsham sai ni yawng hkra hte, anhte ni hpe tsun ai, anhte majaw nga, hpung nga hte maren, anhte law law majaw nga shara hpe nawku hpung nga na tsun ai. Ndai grin jat wa na matu, ndai wenyi chyeju ni hpe jaw tawn da re ai da. Ndai nawku hpung gaw, ya dai ni, anhte dum hprang ra na matu gaw, grai ahkyak ai. Yesu Hkristu shi a matu grai ahkyak da, mungkan hta nga ai ja lung seng mahkra hta ahkyak dik htum, hpa majaw ta nga yang, nawku hpung gaw Yesu Hkristu a num nnan re ai, nga Chyum laika gaw tsun ai. Dai num nnan gaw chyoi pra ra ai. Dai ni nang ngai anhte ni yawng nawku hpung kaw lawm chyoi pra ra ai da. Ndai chyoi pra ai hte la nnan Yesu Hkristu ngu ai bai du wa na hpe, anhte ni gaw galoi mung ready la taw ai. Galoi mung chyoi pra ai hte, Karai Kasang ra a hku rai nna, shi jaw da chyeju ni hpe chye lang hpung up sara nga yang mung, ndai sagu rem wa ngu rai nga, sagu rem wa nga yang mung, sagu ni hpe tinang sagu de ni gara de sa wa sai kun i, dai ni hpe atsawm sha yu na, ndai gaw sharin ai, Chyum laika sharin ya, teacher, sara ni, chyeju jaw da ni lawm, mungga ni hpe sharin ya na, dai hte anhte ya gaw gap na, ngu ai tsun ai law, Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw gap na hpe tsun taw nga. Dai hpe anhte ni gaw gap na, ngu na nawku hpung gaw da, anhte tsun tsun re, sumsing mungdan a shingnip shingna re nga na ma anhte tsun ai. Dai majaw, ndai shingnip shingna re ai nawku hpung hpe, anhte mungkan ga ntsa, anhte masha ni yu dat jang, makau grup yin na, mungkan laga masha ni yu dat jang, anhte hpe yu na, ndai ni gaw hpa majaw shai taw nga a ta? Ndai ni gaw kaning rai nna, anhte hte n bung nga a ta? Kasi yu la hpa, anhte hpe yu na she, anhte nawku ai Karai Kasang hpe nawku mayu wa na re, Chyum laika gaw tsun ai. Dai majaw, ndai nawku hpung gaw grai ahkyak ai, Yesu a num nnan re ai, sumsing mungdan a shingnip shingna re ai, dai hpe tsun ai. Ngu na ya ndai nawku hpung hpe gaw gap ai loi, gara ndai chyeju ni hpe, wenyi chyeju ni hpe lang na, galoi du hkra, gara ram rai hkra gaw gap na ta nga yang, Anhte makam masham hta langai sha rai nna da, Yesu Hkristu zawn zawn tai wa ten du hkra anhte gaw gap na, makam masham hta anhte yawng hkra myit hkrum na, ya kaga i, anhte nawku hpung kaw gaw anhte n bung ai ni law law gaw re, rai tim anhte hta bung ai langai nga, dai gaw Hkristu hpe kamsham ai, Yesu Hkristu chyu sha anhte a hkye la Madu re ai, shi chyu sha anhte ni a Madu Karai re ai ngu hpe teng sha hkap la hpe bung ai majaw, anhte n bung ai ni law law rai tim, dai kaw bung nna da, anhte Yesu zawn zawn rai wa hkra, anhte ni gaw gap na, dai hpe ya dai ning na anhte na ga baw, Hkristu a lanang hkap lu hkra ngu dai hpe tsun ai. Yesu zawn zawn san wa na, Yesu a gawng shingyan hte pyi anhte hpe shingdaw lu na daram anhte ni tai wa na, dai hpe tsun taw nga. Dai majaw ga shadawn tsun ga nga, ya anhte nawku hpung gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni nga yang gaw, amyu lakung ni i, law ai, nkau mi kru sanit nga ma tsun ai le i, dai yang she, ya anhte gaw, ndai, Chyum laika nga yang mung, anhte Jinghpaw Chyum laika sha n rai sai. Zaiwa ni nga yang mung, Zaiwa Chyum laika shanhte ni lu wa sai nga i, Lawaw ni mung lu sai, Lashi ni, Rawang ni i, yawng laga ni, anhte Chyum laika ni lu sai. Lu yang he, ndai Chyum laika lu sai nga na, ya, nawku hpung gaw i, ngai gaw Lawaw Chyum laika lu sai nga na, anhte Lawaw ni gaw san san nawku mat wa sa na re. Anhte Zaiwa ni mung Zaiwa Chyum laika lang, mahkawn buk lang na nawku mat wa sa na re. Dai hpe tsun ai n re. Anhte n bung ai ga gaw n bung ai, anhte amyu lakung ndai ni n bung hkat ai rai timung, makam masham langai sha hta bung hkat ai a majaw, myit hkrum let nawku hpung hpe gaw de gaw gap na, dai hpe tsun taw nga. Dai majaw, ndai shingnip shingna ngu shaloi, ndai Yawhan a shingran laika kaw yu dat jang, daw kaba 7 kaw, ndai sumsing mungdan kaw gaw da, anhte gara hku nawku hpe Yawhan gaw shingran mu lu nga ta nga yang, amyu baw sang ni yawng hkra hte da, sa nna she shanhte ni gaw hpraw ai hpun palawng hpun na namhtam lakung i ndai awng padang ngu ai hpe ndai madun dan ai, dai hte lang di na she, Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai, sagu kasha hpe nawku daw jau nga, nawku hpung ngu gaw dai re ai majaw, n bung hkat ai ni rai timung, ya anhte rau sha, makam masham langai sha, anhte ni bung ai re ai majaw, ndai daw kaji 4 kaw tsun da gaw, anhte hpe shaga la ai shaloi da, shaga la wa gaw, myit mada shara langai sha hte, hkumhkrang langai sha, wenyi langai sha, madu langai sha, makam masham langai sha, baptisma langai sha, yawng mayawng a kawa ngu ai Karai Kasang mung langai sha re ai da, myit hkrum let anhte nawku hpung hpe gaw gap ai lam rai na re, Chyum laika gaw dai hpe tsun nga. Dinghku rai yang da, anhte ni nawku hpung kata gaw dai hku myit hkrum let gaw gap ai rai yang, anhte ni daw kaji 14 kaw tsun ai, ma chyangai ni anhte ni n rai sa na re ai da, masha n hkru n hkra ai i, mawda ai hkalem hkalau hpaji ni, nbung ngu ai sharin shaga ni, gadau gadap, n hting n htang, anhte ni n hkrum sa na re ai. Anhte ni ma chyangai naw rai yang gaw, anhte ma chyangai lu ga ni gaw yawng chye ai. Lama wa ma chyangai myit n hkrum yang gaw, anhte ni ma chyangai zawn zawn san wa, nawku hpung kata gaw. Ma chyangai nga yang gaw i, hpa baw rai tim lu sha shadu wa gara gaw, kaja mi re gara gaw, n kaja mi re ma n chye. Anhte kasha ni naw kaji shaloi, hkrup mara majoi ta hta sha wa, ndai kung kyang sai ni, Yesu Hkristu zawn zawn rai wa sai ni, dai ma chyangai ni hpe bai tsun dan ra, bai sharin dan ya ra. Shing n rai sa i ngang, dai ni na anhte Myen mung kaw byin ai, mungkan shara magup kaw byin ai zawn, nawku hpung a shinggan hkan e na hkaw tsun ai, ya Ehpesu mare kaw mung dai rai nga, mauhpa ndai mandan lakde ni hte sa shamau da yang she, hpung masha ni mai lawm mat wa, lawm chye wa, ya dai ni gaw ma, anhte ni gaw lama n kung kyang taw ai rai yang gaw, ma chyangai zawn rai yang, ting rai shamau sha hkan e anhte ni lawm mat wa na da, doctrine nga i, makam hkri dun, anhte ni atsawm n chye ai, atsawm n chye yang she, dai hkan e lawm, Yesu nga mung lawm, Karai Kasang nga mung lawm, Chyoi pra ai Wenyi nga ma lawm yang, jaw sai sha shadu wa, rai na she, dai hkan e hkan lawng hkawm mat wa ai da. Rai timung, ya ndai kaw na tsun taw, Chyum laika kaw na tsun taw gaw, n re ai da, anhte ni dai Karai Kasang jaw da wenyi chyeju ni hte nawku hpung hpe gaw gap mat wa le, ma chyangai zawn n rai sai, tsawmra mi mala la re na, sa sharin shut na, sa tsun ai ni, anhte ni n kadang bang sai, dai hkan e i, kating kadang, n hting n htang anhte n lawm sha hkawm sai da. Dai hpe tsun ai. Dai n byin ai hta sha n-ga, anhte nawku hpung ni gaw gara hku madaw she rai na ta nga yang, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga na ni re ai da. Tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na re. Anhte ni gaw shada da tsawra, amuyung npung timung, anhte shada da myit dai nga sat nga sa lam ni npung tim, shada da tsawra hkat ai. Dai hte anhte gaw gap taw ai, nawku hpung hpe. Shada da tsawra ai. Rai timung, kalang kalang anhte ma chyangai ya, kumla ni byin wa chye, dai gaw galoi re ta nga yang, kalang kalang anhte tengman ai tsun ai nga na, tengman ai chyu tsun i, tengman ai tsun, ngai gaw tengman ai tsun ai she re, kadai tsun tsun, ngai gaw ndai teng ai nga na tsun. Atsawm bai yu dat yang, tsawra myit gaw kaji mung n lawm, dai gaw ma pyi bai chye yu ai. Yu dat yang i, ndai wa gaw majoi tsun bun taw zawn zawn bai nga wa. Ana kalang kalang rai yang gaw, tsawra ai, anhte kanu kawa ni kasha ni hpe tsawra ai. Tsawra chyu tsawra, tsawra chyu tsawra, tengman ai mungga hte sharin achyin ya lam ma hpa n nga, i ngai hpe wa i, n ra mat na kun, ngai hpe n ju mat na kun nga na, anhte n tsun sharin ai. Rai yang gaw, anhte gade tsawra ai rai timung, hpang e gaw anhte kashu kasha ni hten za mat wa chye. Dai gaw anhte ni tsawra chyu tsawra sha ma n mai ai, tengman ai ga chyu sha tsun na, n tsawra ma n mai ngu rai nga. Majaw, chyum mungga kaw tsun da gaw, dai ni anhte gaw gap na, anhte KBC ga baw gaw, Hkristu zawn zawn tai wa hkra rai na, myit hkrum let nawku hpung hpe gaw gap na lam hpe tsun taw nga. Re ai shaloi gaw, anhte ni myit hkrum let rai yang, tsawra myit hte tengman ai ga hpe kapyawn na, anhte lahkawng yan hpe tsun na, tsawra di na, Hkristu ngu ai baw hta Yesu Hkristu hpe sha azi yu let, anhte ni galu kaba wa na re nga na ndai Ehpesu hpung masha ni hpe tsun ai zawn, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe mung, ndai mungga kaw na anhte hpe sharin ya nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu hta anhte ni myit hkrum ga, nawku hpung hpe gaw gap ga, Yesu shi hpe chyu sha nawku hpung a baw hpe azi yu let, anhte asak hkrung hkawm sa ga, ngu ndai ram mi hte n-gun jaw dat ai hku re. Chyeju kaba sai.